Чӑваш Енре кивелнӗ е юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗр ҫав-ҫавах чылай. Шупашкарта ҫеҫ ун йышшисем 301. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗнчи улшӑнусене, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство ыйтӑвӗсене республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян Шупашкарта кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ 301 ҫуртра 8000 яхӑн ҫын пурӑнать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫав ҫуртсенчен йӗркеллӗ хваттере куҫармашкӑн 3 миллиард тенкӗ кирлӗ. Анчах та бюджетра 20 миллион ҫеҫ пур. Кирлӗ укҫана тупма йывӑр, палӑртрӗ Алексей Ладыков. Ҫакна татса пама хула хӑй майсем сӗнет. Калӑпӑр, ҫурт-йӗре тӗпрен юсама каякан хваттер тӳлевне пӗр тӑваткал метршӑн 2-3 тенкӗ ытларах илме сӗнеҫҫӗ. Шупашкарта вара пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗ пурӗ 10 миллион тӑваткал метрпа танлашать. Анчах кун йышши йышӑнусем тӑвиччен Михаил Игнатьев малтан халӑх шухӑшне пӗлмеллине палӑртрӗ. Патшалӑх предпринимательсене пулӑшу панипе Чӑваш Енре 9000 яхӑн ӗҫ вырӑнне упраса хӑварма тата 2500 ҫӗнӗ вырӑн тума май панӑ. Пӗлтӗр кӑна пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство субъекчӗсене 400 миллионлӑх ытла пулӑшу кӳнӗ. Малашне те вӗсем пирки манмасса шантараҫҫӗ. Патшалӑх гранчӗсемпе ытларах тивӗҫтерме шутлаҫҫӗ.